Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Sayğılı vetandaşlar, halqımıznı ögünde bir sıra meseleler turmaqtadır. İşbu meseleler angi yolnen çezilmesi içün biz bugünki programmamızğa Devlet Şurası reisiniñ muavini Remzi bey İlyasovnı teklif ettik. Hoş keldiñiz, Remzi bey, programmamızğa. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Remzi bey, başlayıq başta siziñ vazifeñizden. Siz böyle bir devlet adamısız, başta bir. Bu mesüliyetli iştir. Bu aqta bir qaç ağız laf, özüñizniñ işiñiz aqqında tanıtmaq içün. Birinciden, men deputatım. Onıñ içün tekaran özümi bazı zamanlarda alıp barmaq da yengilceraq ola maña. Elbette, men devlet işte çalışam, anda da bir sıra vazifeler bar. Onıñ içün birleştirip işte ola qıyıncaraq. Daa da bir vazifem bar, Qala cemaatınıñ areketisiniñ başlığı olam, işte anda da bir vazifem bar. Siz aytqan suallenge, elbette, devlet tarafından millet problemalarını çezmek içün sualler qoya, onıñ üstünde çalışmağa, birinciden, diqqat etmege men mecburım. Şimdi ise, ürmetli teleseyirciler, musafirimiznen tafsilâtlıca tanışmaq içün Elmara Mustafayeva tarafından azırlağan leyhanı seyir etiñiz. Millet içün küreşmek eñ aziz işlerden birisidir. Cesür halqımız evel-ezelden bu künge qadar vatanperverligini kösterip çeşit saalarda çalışmaqta. Kimersi Vatan aqqında keskin ve açıq şiirler yaza, başqası aynı şu mevzuda resimler sıza, digerleri, misal olaraq, muhtac ve hasta balaçıqlarğa para toplap yardım etmege tırışa. Amma eñ ciddiy işlerden birisi devlet strukturalarında halqımıznı temsil etmektir. Bugünki programmamıznıñ musafiri Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurası reisiniñ muavini Remzi İlyasov bu qıyın vaziyetke ömrüniñ bütün parçasını bağışladı desek, yañlış aytmaycaqmız. Sport, fantastika ve ruhiyat ile oğraşqan siyasiy erbapnıñ ömür maqsadı, halqına hızmet etip, onıñ aq-uquqlarını qorçalamaq, yañı inkişaf basamağına turmaq içün imkân yaratmaqtır. Bu ceryanda onıñ reberliginde Qırım adlı regional qırımtatar cemaat areketi iş körsete. Teşkilât, onıñ işi ve umumen halqımıznıñ vaziyeti aqqında tafsilâtlıca bugün seyir ete bilemiz. Remzi bey, bu bugünki alımız, devlet işi ve ilâhre, amma biz buña daa qaytırmız, em reabilitatsiya meselesine mıtlaqa, çünki bizim teleseyircilerimizni bu adden aşır meraqlandırğan şeydir. Lâkin eger biz azıçıq tarihke dalsaq. Siz, men bilem ki, milliy areketke de qoşulğan adamsız. Bu milliy areket aqqında, em bugün de Qırım degen cemiyet areketiniñ de yolbaşçısı olasız. Bu aqta bir qaç laf. Milliy arekette, areketke men qoşuldım, mümkün aytmağa, 88-inci yıldan, Ferganada. Çoq areketler yaptıq, faydalı areketler. Kim sebep oldı? Yolbaşçılıq kim yapqan edi o zamanları? Men mektepni bitirgende, institutqa kirecem dep areket etken edim. Ve ekzamenlerni bergenden soñ, nençündir, maña soñki soçineniye degen ekzamende eki qoydılar. Ve apellâtsiya degen şey çıqarğanda, anda körünip turdı, eñqazdan yaptılar. Ve o vaqıtta rametli babamnen kirgende, toplaşuv, komissiya işte, o vaqıtta bir insan, özbek insanı, kommunist, tiklenip bizge ayttı, Çto vam nado, krımskiy? Ya, sizge nima kerek bu qırımtatarlarğa? dep. O vaqıttan berli men tüşüne edim çoq. Soñ Tomskiyde oqudım, anda da teşkil ettik qırımtatarlarnı bir birleştireyik dep. Tabi ziyade öyle duyulmadı, sen qırımtatarsıñ, amma lâkin anda tırıştıq birimizge tayanç olmağa. Soñ Svoboda, Golos Ameriki, o vaqıtta Ayşe Seytmuratova, Reşat Cemilev, Mustafa Cemilev, Yuriy Osmanov, işte olarnıñ aqqında çoq malümatlar kele edi. Men Ferganağa qaytqanda qıdıra edim, işte, qayda bu milliy areketçiler. O vaqıtta, işte, körüştim Yuriy Bekiroviçnen beraber. Areketim bundan başladı. Bu kerçekten de istidatlı, aqıllı adam edi, rahmet olsun canına. E, medeniyetli, intelligent insan, qırımtatar halq cemaat areketini teşkil etti, işte, anda uçrediteller baştı, işte, onı bir başı meni sayladılar, şimdicik bu işni alıp baram. Halqnıñ temsili bugünde-bugün siz olasız, doğrumı? Bir temsilcelerinden biri ve yolbaşçılarından biri. Ebet. Endi bugünki vaqıtqa kelsem, misal olaraq bizde mında öyle bir Goskomnats degen teşkilât bar ve bizim endi halqımıznı Moskvada köstergen, aks ettirgen bizim halq deputatımız Ruslan İsmailoviç Balbek. Mına siz üç pıtaq olaraq, siz bir-biriñiznen. İş birligi degen şey barmı, yoqmı? Siz qanun çıqarıcı pıtaqsız, doğrumı? Alâqalarıñız. Devlet işini alğanda, elbette, biz bir-birimizge yardım etmege tırışamız. Misal, Goskomnats tarafından eger de kerek olğan qararlar yo qanunlarnı qabul etmek içün Gossovetke rica eteler, işte, anda baqamız. Keçken yılda soñki künlerinde biz qanun qabul ettik. Gosdumanı alsaq, anda bizim bir-eki leyhamız bar. O, reabilitatsiya aqqında spravkalar ve vatandaş aqqında, grajdanstvo aqqında. Men bellesem, bunı devamını Ruslan Balbek baqacaq ve biz on altıncı yılda biz toplaşqanda bütün isteglerimizni tasdıqladıq ve muracaat qabul ettik, Ruslan Balbekke qoluna berdik. İşte, mıtlaq da böyle-böyle problemalarnı çezmege hepiniz, tek sen degil, bütün Qırımdan saylanğan deputatlar, hepiniz qoşulıp, işte, Yardım etiñiz. Olarnıñ arasında em bu bar, men aytqan, bu problemalar, reabilitatsiya ve grajdanstvo, em, men belesem, bizge daa da ziyade kerek qanunnı, Zakon o reabilitatsiya repressirovanıh narodov i Zakon o garantiyah politiçeskiy repressiya, ğaliba, böyle bir zakon, onı mıtlaq ta Qırımda işletilsin dep, yardım etiñiz, mıtlaq ta Onı işletilsin. qabul etmek kerek. Mına bu Yoq, qanunlar, olar bar. Olar qabul etilgen. Olar qabul etilgen. E. Olarnı endi tek Qırım yarımadasına keliştirtmek kerek. Öylemi? Mesele bundamı? E. Onı da biz rica ettik, mıtlaq ta onı areket etiñiz da bu qanunlar mında çalışsın. Ve elbette til aqqında biz köterdik. Mında da sualler belkim olur. Da olacaq Devam daa ettirermiz. sualleriñiz. E, toqtañız, siz ep ögge adımlaysız. Azıçıq aşıqmañız. Yahşı, yahşı. Mına bu reabilitatsiya meselesi. Mında bir talay problema çıqa. Misal olaraq, maña, şahsen maña keleler adamlar, añlatırım nasıl meselelernen. Onıñ metrikasında, doğuv aqqında şeadetnamesinde babasınıñ adı yazılmağan. Soñundan pasportta peyda olğan. O, onı isbatlap olamay. Aydı, bu taraftan bu adamlar çekişeler, onı makemelerge alıp keteler, bizim bergen spravkalarımızğa esaslanıp, isbatlaylar o, onıñ babası olğanını. Misal, e, başta bir. Soñundan mına bu reabilitatsiya Spravkaları, olar, er kesge belli olğanı, pensiyağa 500 kümüş qoşalar, bu güzel. Azmı, çoqmı men bilmeyim, amma bar bu para. Alğanlarğa da yahşı, almağanlar da onı almağa isteyler, ebet. Lâkin mına bu, aytıp keçtiñiz programmanıñ başında, bizim Cumhurbaşqanımıznıñ 286-ncı mına bu reabilitatsiya tedbirleri boyunca ukaz, e? Yani mında tedbirler aqqında laf kete. Biz bekim başqa taraftan başlayıq, bu ukaznı tedbirlernen toldurayıq. Bekim bu reabilitatsiya spravkalarını ta Uzbekistanğa kerekmey, mında Qırımda çezmege mümkün olur, arhivlerden. Böyle yol yoqm onı tapmağa. Men mıtlaqta bu suallerni köz ögümege alıp, bir-eki tekliflerni berdim. Misal, grajdanstvo aqqında. Keliñiz, böyle bir qanun bar, Zakon o sootechestvennikah. Keliñiz o qanunnı qırımtatarlarğa ve ilâhre, bir yılğa, eki yılğamı, dört yılğamı bilmeyim, işte olarnen bağlanayıq da, olsun bu qanun çalışsın olarğa tek. Çünki o qanunda er şey bar, qabul eteler, devlet tarafından yardımlar körseteler, yerleştireler, er şey anda bar. Ekinciden, onı mıtlaq da etmege kerek, çünki ukaz doğğandan soñ, reabilitatsiya doğğandan soñ mıtlaq da Er qırımtatar, qırımtatarlarnı alsa, Qırımda qaytqanda oña kerek edi, Selâm aleyküm, hoş keldiñ, mına saña pasport, bilmem, mına saña vid na jitelstvo, otur, çalış, baqarıq, işte, yardım etmege tırışarıq, amma lâkin mına sen Vetanğa qayttıñ, sağ olsun sen qaytqan içün, ölem kerek onı qarşılamağa. Pek doğru ayttıñ. Onı yapmadılar, neçündir, işte, kelişmey, belkim başqa tarafından baqayıq. Başqa tarafından baqqanda, biz eki oquvda bir qanunnı Keliştirgen dayın olduq, aqlıñızda olsa, deduşka, babuşka i do vnuka degen dayın, qaytqanda Qırımğa bir kereden vid na jitelstvo ala. Üç nesil ola, e? Qarbaba, baba, ana, bala ve torun, dört ola. Dört nesil, bu. Bunı qabul etken dayın oldular, soñ neçündir bir yetiştirmedik, bu seçimler başladı, toqtattılar. Qaç kere men turıp toplaşuvlarda tez-tez qabul etiñiz, çünki başqa çare yoq. Qısmet olsa, şimdi mına Ruslannen bağlı olsa, işte belkim Ruslan onı qabul ettirir dep añlatıp olur, men belesem. İnşallah. Onıñ başqa çaresi yoq, onı mıtlaq onı yapmaya kerek. Reabilitatsiya spravkaları aqqında qanun bar, ukazları bar. Eger de insan üç ayın içinde qayda da bir rica etse, yo sizler rica etseñiz, cevap kelmese, bu organlar, pravohranitelnıy organı degendayin, yo prokuratura, özleri mecbur Onı yapmaq içün dep, men onı qaç kere ayttım. Balalarğa yapıñız dep ayttım. Bala, çünki mında doğğan insan, O oña yengilceraq ola. Tartışmalar oldı, keskin sözler oldı aramızda. Toplaşuvlar büyük ola, amma işte neticesi olmadı ve bugünge baqqanda kene de işte bağlı bu yañı erkânnen, işte Dumanıñ erkânısın siz episiñiz eşittiñiz, Ruslan bey bir birinci oquvda keçirgen dayın oldılar bir leyhasını, qısmet olsa o da keçer. Men añlayım, reabilitatsiya, maña misal, maña kerekmey, çünki men özümi saymayım. Men qayttım, men mında yaşayım. Bar siz aytqan 500 kümüş, 50%. Adamlar neçün isteyler? Neçün faydalanmaycaqlar? Ebet. Episi. Kökten ne tüşken de yer qabul etmegen. Ondan da ğayrı başqa problemalar bar. Til aqqında, toponimika aqqında. Mında bir sıra problemalar bar, doğru. Onı tez-tez amelge keçirmege kerek. Bazı qararlar alınğan. Misal, toponimika aqqında. Mına, bu eyi, raatsızlağan bir mesele. Men belesem, bir etap, birinci etapnıñ qararı azır. Onı şimdiki amelge keçirmege kerek. Bilmeyim, neçündir keçirmeyler. Amelge keçirmek içün para kerektir, bekim. Men belesem, o para büyük para tügül. Çareler tapılır. Men de şay dep sayam. Men şimdiki bir buçuq ay olmadım da, çalışmadım. Qayttım, baqarım, men de meraqlanırım şimdiki nasıl alda bu problemalar. Çünki maña da keleler adamlar, soraylar, ne oldı ya, Remzi, bu köylerimizniñ adından paralel olaraq yazmasa ne, o problem şto li, yazıñız da, dep soraylar menden. İlâhre problemalar tura, çoq işler yapıla, amma men belesem, Qırım tatar milleti temel problemalarnı çezmek içün bekleyler. Fundamentalnıy degende, printsipialnıy, milletnen bağlı, misal, olar onı bekleyler. Elbette, yollar qurulacaq, başqa şeyler yapacaq, amma printsip olaraq temel problemanı çezseñ, insan başqaça özüni duya. Ebet. Men Vetanğa qayttım. Men istegenlerime iriştim. Çoqusı adamlar böyle aytalar, sen maña aytıp oturma, elbette, qurula. Cami de qurula, Allağa şükür, qurıp bitiririk. Mektep de quruldı, Mektep de quruldı. Endi qısmet olsa, işimiz de başlaycaq. Yavaş olur, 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 amma bu problemalarnı sen bu problemalarğa diqqat et. Men özüm areketçimin da. Ebet, siz ağmaysız da o bütün şeylerni. E, onı qoyamız, men şahsiy qoyam, bu pravkalarda yazam, qısmet olsa, olarnıñ üstüne de çalışmağa, bizge yoq dep aytmaylar, çalışmaya kerek. Amma bir istegim bar, olmasın böyle Remzi çalışsın, Ruslan çalışsın, bilmem daa Ediye çalışsın. Epimiz çalışmaq kerekmiz. Doğru. Bir-birimizge qol tutmaq kerekmiz. Mektep aqqında alğanda, kene de qanunlar boyunca babaları, anaları yazalar, na kakom yazıke obuçayutsa. İzuçeniye degil, obuçeniye. Mıtlaqta yazmağa kerek. Sen yazmasañ, nu, yazmasañ, hiç kerekmi saña dep aytacaq. Qanun öyle. Rusiyeniñ qanunı öyle. Saqınmañız. Amma bizler şınçık neçündir, neçün biz ariza yazacağımız dep aytalar. Mına bu şeyniñ Men bellesem, tafsilâtlıca añlatmaq kerek. Mında izuçat, ögrenmek degil de, obuçat, oqumaq degen şey. Yani sen em rus tilini oquycaq olsañ, onı arizada qayd etesiñ, doğrumı? Men rus tilinde oqutılğanını isteyim. Ya da qırımtatar tilinde. Kel kelelim, biz til meselesine keldik, Remzi bey. Men özüm tilci olaraq, ebet de, tilni kerek derecede mında qullanılğanını ister edim. Çünki bütün tarihiy kitaplarda yazılğan ki, men daima bu misalni ketirem, ta bizim on doquzıncı asırlarda mında sanki de papazlar öz vaazlarını qırımtatar tilinde alıp barmağa mecbur ediler. Ne sebepten? Çünki olarnıñ mına bu hristianları, olar añlamay ediler başqa tilni. Yan-yanaşa bizlernen, qırımtatarlarnen yaşap ta, olar episi qırımtatar tilinde laf ete ediler. Men endi, ebet, bugün bu öyle bir arzum öyle olsun dep, amma Mında başqa tarafı da bar, qırımtatarlar özleri de özara ana tilinde laf etmeyler. Çünki bizim aqqımızda aytalar, bu rus olmağan, amma rus tilinde laf etken millettir. Böyle laf da bar bizim halqımız aqqında, doğrumı? Bu bütün şeylerni siz bilesiz. Lâkin, qaytayıq meselege, devlet tili statusı berildi. Bekim endi bu status keregi kibi işlenilsin dep, til aqqında qanun qabul etmek kerektir. Siz qanun çıqarıcı pıtaqnıñ temsilcisi olaraq ne aytıp olur ediñiz mında? Esas qanun qırımtatar tilinen bağlı, oqumaq, ögrenmek degen qanun qabul endi etildi. Biz o qanunnıñ üstünde çoq çalıştıq ve çoq tartışmalar oldı. Çıqışlarda bekim işittiñiz, men çıqtım söznen, becerip olamadım bekim men özümniñ istegimni. Ya bir adam bütün şeylerni yapıp olamay, e? Amma bir aralaçıq qaldı, po mere vozmojnosti dep qaldırdılar, o Aslı da umumen Rus Federatsiyanıñ qanunında da yazılğan, po mere vozmojnosti degende, bu vaziyet bağlı akimiyetnen, ispolnitelnıy organ, icraiy organlarnen. Doğru. Eger de po mere vozmojnosti degende ne degeni, kitapmı kerekmi, bilmem, başqa bir maddiy tarafından bir şey çezmege kerekmi dep, olar şimdiki tüşünmeye kerekmiz. Bekim siz ocasız, bekim köz ögümge almaya kerek faktor regionalno-natsionalnıy misali, onı da mülkün qoymağa. Men şimcik bu meseleni bu taraftan alıp baram. Yapıñız, po mere vozможности degendeyin, işte po mere vozможности, nu, azırlemeye kerek, men bilem, añlayım, çoq problemalar bar. Amma ondan da ğayrı, şimcik biz bir leyhanı azırleymiz o funktsionirovanии gosudarstvenных языков, no anda kene de mekteplerde ögrenip bu maddiy olmaycaq. Çünki bu maddiy, qayda ögrenip, qayda ne oqumağa, Zakon ob obrazovanии, tasil qanunında bar. Ders olaraq ögrenilecek. İstegimiz böyle. Amma bu qanunda onıñ aqqında işte yoq bir şey. Çünki bu qanun başqa qanun. Publiçnoye ispolzovaniye, geografiçeskiye nazvaniya, bilmem, da, toponimika, onıñ aqqında. Oqutuv, ögrenüv degen mesele yoq. Yoq, yoq. Bu qanun, mına bu po mere vozможnosti onıñ üstüne. Daa da bir istegimiz bar. Men Lemara hanımnen, sizde Lemara hanım çalışa, yaş professor, oña da rica ettim. Qısmet olsa, işte bu qanunnıñ gosudarstvennoy podderjki. Biz özara laf etmeymiz qırımtatar tilinde. Rus tilinde laf etemiz. Kim qabaatlı? Özümiz qabaatlı. Özümiz qabaatlı. Qorantada eñ çoqu qarışıp laf etemiz. Eyi. Amma özümizniñ tilimizden laf etmeymiz. A men utanam, Şivemden başqa utanam, şivesinden de e. laf et. Birinci, şimçik bizde problem, bizim milletimiz, bizim qırımtatar halqımız tatar tilinde laf etsin. Çünki Evel zamanlarda biñ yıl mında, Qırımda, tek tatar tili ve rus tili qullana edik, e? Tatar tili, onıñ baylığı bar. Türkiy tiller sırasında da bizim tilimiz ayrı bir yerde turmaqta. A bizde de aslı da qırımtatar tili oguz-qıpçaq. Bizde em qıpçaq, em oğuz. Oguz-qıpçaq. Bir sıra tiller qıpçaq tiller, bir sıra oğuz tiller. Bizler em olardan aldıq, em bulardan aldıq. Halqara forumğa bardım, Tatarstanğa. Qarşıladılar, yahşı, sıcaq. Soñ ministr, medeniyet nazirligi, keldi menim yanıma, bir ricam bar, qırımtatar tilinde çıqıñız. Yahşı, dep çıqarım. Oturdım, baqam, episi çıqıp rus tilinde laf eteler. Kirgiz, kazah, işte, bütün türk. Men çıqtım, işte, qırımtatar tilinden qonuştım. Er kes añlağandır, doğru? Soñ çıqqanda, episi sağ ol, 80% bizni añladı, 80% añladı. 80% añlaylar, e. Bir çoq. Daa bir örnek, 2003-nci yılda Türkiyeniñ milletleriniñ toplaşuvında men iştirak ettim ve anda men çıqqanda maña ayta, Vı možete po-russkiy vıstupit, zdes будет takoy perevod. Men ayttım, Yoq, men özüm orta yolaq şevesinde tırışırım çıqışımı yapmağa, men belesem, episi añlar mında, dep. Öyle de oldı, doğru aytasız. Çoq sağ ol. Çünki men de Türkiyege bir qaç kere bardım, tek qırımtatar tilinde çıqışta buluna edim. Er kes añlay. Onı bizim milletimiz bazıları çoq böyle bir ava ufurtken bir fikirler aytalar. Populizm. Millet tilsiz olmaz. Bir zaman tilni unuttıñım, yoq ettiñim, millet yoq ola. Din de kerek, amma esas urf-adet, til. Medeniyet mülkün aytmağa ve din. Tek din, urf-adet olmasa, biz millet olaraq coyulıp ketemiz. Añlamağa kerek. Onıñ içün tilge ziyade-ziyade diqqat etmege kerek. Ve men OONda da iştirak etken edim, sözge de çıqqan edim. Anda komissarlar sözge çıqqan edi ve ayta ediler böyle, Eger de sen özüni balanı ana tilini ögretmeseñ, o bala ana tiliniñ lezetini, dülberligini, güzelligini añlamasa, o başqa tilge Çoq urulmaz, onı da añlamaz. Onıñ içün unutmayıq, özümizniñ tilni saqlamasaq, biz millet olaraq yoq olamız. Mına biz 70 yıl saqlap keldik, mına millet olaraq aytamız. Ve siz ayttıñız, devlet tili. Devlet tili oldı, bu da bir faktor, bu millet mında, bu millet kerçekten de tamır milleti. Onıñ içün keliñiz, Mektep olsun, qayda olsun, tırışayıq, tilnen çoq şey bağlı, biz tilimizni sevemiz, biz qayğıramız dep degende, amma lâkin natsionalist degende bile sözler aytqanda rus tilini olardan da yahşı bilmez. Rus tilini ögrenmez. O da kerek. Bilmek kerek, men de Bilmek şay kerek. aytam. O, Ne qadar çoq umumen tilni Rusiyaniñ bilseñ, tili. o qadar yahşı. Biz- Onıñ bir ayıbı yoq. Amma başta bir ana tilini bil. E, e. Bu temel olaraq. Bazıları, a, vot, siz bile, rus tilinde. Mıtlaq da bilmek kerek. Men de daima, em olarnıñ eserlerini de oquñız. Ebet. Çünki bu bütün faydalı şeyler. Sağ oluñ, til aqqında kerçekten de qayğırğanıñız körüne. Men Kezlevde olğan misalni aytmağa isteyim mında. Anda üçünci nesil studentler degen şey bar. O, 65 yaştan yuqarı bitaylar. On beşmi, on sekizmi bitay özleri öz arzusınen qırımtatar tilini ögrenmege istegenler. Ve olarğa şeer başınıñ muavinleri. Yardım ettiler, taptılar ocalarnı ve olar aftada üç kere qırımtatar tilini ögreneler. Baqıñız, neden meraqlı şey, özümizniñ ana tilimizni, baylığımıznı, böyle bir men bellesem, aşalaymız, başqa halq ise, qartayğan halq, aman-aman 70 yaşına kelgen ya da yetmişten yuqarı, amma ögrenmege isteyler. Bu, men bellesem, öyle endi bu bizim ögge adımlağanımıznıñ köstergiçidir. Öylemi? Mına bu mesele. Keliñiz biz bir eksperiment yapayıq. Misal olaraq. Misal olaraq, men sözge çıqqanda, Gossovette, ayttım, bütün qanunlarına baqqanda, qırımtatar tilini ögrensinler bütün mekteplerde, qarşılıq yoq. Böyle bir qarar alayıq da, bu yoldan keteyik. Menden soñ çıqqan insanlar, bazıları, olarnıñ arasında Şuvaynikov, Yoffe, ayttılar, biz pek ürmet etemiz, Tolko dobrovolnıy vot olur. Yahşı dep ayttım. Soñ qabul etkende er deputatlarğa, er bir deputatqa, 75 adamğa men birer luğat, Bağışladıñız. Seyran ağanıñ luğatın ve samouçitel. Maşallah. Ve bir mektüp. Men sizge onı bereyim, a siz, mına telekompaniya degenden jurnalistler kelip deputatlardan sorarsız, vot böyle-böyle şey oldı, dobrovolnıy dep sizge berildi, siz Nasıl, bir şeyler ögrendiñizmi, ögrenmediñizmi, vse-taki eto gosudarstvenıy язık degendeyin, Da. oluñız, eksperiment yapıñız, başlañız onı yapmağa. Kerçekten de. Olar aytsın fikirlerini. Olar azıçıq qıbırdarlar, men bellesem. Men bellesem, onı etmeye kerek er vaqıt. Kerek. Özümizge pek çoq şey bağlı. Bizler özümiz dembilmiz. E, e, onı kerek körsetmege, areket etmege, çünki publiçnıy degende, bazı yerlerde kerek, maña aytalar, bizge qırımtatar tilinde yasaq ettiler laf. Neçün? Kim yasaq Kim yasaq etecek saña? Men telefon alıp açam. E. Vı tam takoye reşeniye prinyali? Da net, vı çto, Remzi İlyaç? Neçün siz aytasız? Laf etñiz. Bar böyle laf patriotizm. Patriotizm E. degende bağlı tilnen, yaşağan yernen, devletnen bağlı. Onı siz ayta beriñiz. Amma patriotizm tek siz bir tilde laf etesiz, o da patriotizm. Çünki siz ve biz, men, siz, epimiz Bu toprağın, nasıl aytayım, Saipleri olamız. mında bizim babalarımız, dedelerimiz. Temelimiz mında, ebet. Bu Vetan, ana topraq. Biz bir yerge kitmedik. Bizge aytalar, e, biz siz milletsiz. Birev ayttımı siz millet degülsiz? Köstereyik. E, aytıp körsünler. Men bellesem, kimse aytmaz. Onıñ içün men aytam, Mında çoq şeyler biznen bağlı özümiz. Çoq şey bağlı. Birevleri. Amma bu devlet adamları, bilesiz, olar azıçıq adamlarğa baqqanda, olar başqa bir kasta, doğrumı? Mına sizden ğayrı, Devlet şurasında ve Cemiyet palatasında bizim halqımıznı kim aks ettire, bizim menfaatlarımıznı kim qorçalay anda? Общeственная palata degende, Cemiyet palatası. Anda qırımtatarlardan kim? Anda bar Asadulla Bairov, aza. Cemiyet palatasında. Ebet, ve bir Kadırov degen ekim, doktor. Deputatta bar Gafarov Edip, o çoqusı qurulışnen bağlı. O soñki yıllar mına bu Fontan mektebini kontrol etti. Bitirilmesine qol tuttı. Şimdiki o Fontan mektebiniñ yanında balalarnıñ bağçasını. Bağçasını quracaqlar. Nu, Lintun ağa bar, men bilmeyim, men onı siyrek körem. O da çoq çıqışta ayta problemalar aqqında. Başqa adam yoq qırımtatarlar. Belkim, azıçıq arttırmaq kerektir adamlarnıñ mıqdarını. Elbette biznen bağlı kene de. Biz elbette Kene de bizge bağlı. istemeymiz, a o kerekmi bizge? Erinemiz. Em anavı politikanlar bar, çıqalar, yoq, saylavlarğa barmaycamız, çünki mında aq-uquq problemalarını qorçalamay. Bu saylav meselesi. Qaysı devlette bütün aq-uquq problemalar yahşı? Yoq öyle devlet. Çezildi, eyi. Sen bar. Çıqsın bir deputat, qırımtatar, ayt ona, çıqsın, o bir şey aytsın, öyle olmaz. Yapılacaq iş çoq. Ebet. Em yapılğan iş çoq, em yapılacaq iş çoq. Allah qısmet etsin o bütün şeylerin tübünden çıqmağa. Remzi bey, siz endi böyle bir devlet yüksek vazifede oturğanıñız içün bizim teleseyircilerimizge nasıl tevsiyeleriñiz olur edi? Aslı da men daima saya edim, milletimizni sağlam millet dep. Onıñ içün biz bir şeyge baqmayıp, areketlerni devam etip, sovet zamanlarda qaytıp olduq Vetanğa. Zorluqlardan çoq keçtik. Ne qadar adam biz coydıq, ne qadar adamlarımıznı apshanege, hastahanelerge, psihuşkalarğa qoyıp, E, delihanelerge. E, delihanelerge qıynadılar. Biz epimiz, epimiz onı unutmayıq. Lâkin biz qayttıq Vetanğa. Biz Vetandamız. Mında Elbette, problemalar bar. Bu problemalarnı çezmege mıtlaq da kerek. Amma şınçı kene de bizi tırışalar oynatmağa. Birevi andan bir şey ayta, birevi başqa yerden. Özü mında yaşamay, özü bilmey nasıl mında. Eger de sen. siyasetçi olsañ, eger de sen özüni lider dep saysañ, halqnen yaşamasañ, halqnıñ yollarınen yürmeseñ, sen ne bilesiñ, ne aqqıñ bar sen mında bizge aqıl ögretmege? Onıñ içün men ricam böyle, böyle bir insanlarğa diqqat oluñız. Vatandan ayırmağa bir zaman aqlıñızğa kelmesin. Qayda yahşı dep qıdırmañız. Dünyada çoq yahşı yerler bar, amma bu Vetan, eñ yahşı yer. Bu Vetanda, bu topraqta biz millet olacamız, bu topraqta bizni halq, millet olaraq tanıycaqlar ve bu topraqda keleceğimiz parlaq olur. Menimce, böyle unutmañız. Baqıñız televizor, diñleñiz radio, amma lâkin çoq politikalar, yamanlıqqa çoq qulaq asmañız. Ögreniñiz, quvanıñız beraber. 24 saat berile. Keliñiz. Qoşulıñız. Qoşulıñız, aytıñız, oynañız beraber. Soñ çetten baqqan başqalar aytırlar, bu millet eken. Bir-birine, ana, bar bir-eki adam işte, Er yerde bar öyle. Yañıştılar. Qısmet olsa, olar da qaytırlar, belkim, bar. Liderlerimiz de mında. Doğru. Onı kerek körsetmege, men böyle bir ricam bar. Eger de yapsaq, men belesem, Çoq zaman kitmez, biz mında temel problemalarnı çezip olurıq, dep işte böyle fikirim. İnşallah. Sağ oluñ. Kelip bizim tele yayınımıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız, Remzi bey. Siz de çoq sağ oluñ. İleride de sizge Alla Taalâ yardımcı olsun er tutqan yahşı işleriñizde. Bizim halqımızğa qol tutqan, fayda bergen, em de men bellesem öyle bir örnek köstergen vazifeñizde de sizge Alla Taalâ yardımcı olsun. Millet sağ olsun. Amin, ya Rabbim. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Körgenimiz kibi, keliñiz, iç birimiz Vetanımızdan ayırılmayıq, Vetanımızda yaşayıq. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki programmamıznıñ musafiri Devlet Şurası reisiniñ muavini Remzi bey İlyasov edi. Bizlernen olğanıñız içün sağ oluñız, efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.